Tanah tua tubuh wasku, tanah nama tua pada jangan. Oh tanah jogi, no terbalik. Siya tano persahan Amerika Serikat, tano nagade pangaratu at sudi bangso na di Portibian, siya sudi binua. Awel si Mamora pasatu buah-buah, manang barita, manang aha pinamasa, manang aka informasi na di haburo na kadongan na dong di dia ketahu di tanon bangso Batak. Selamat berjumpa, masih tukar pikiran kita, masih hata tunadingkan. Horas Jalagabi, salam Batak Amerika. Kini kita nama kota nani urak isi Megapatra. Pengisi gambarnya kohutang tahe nama lomba menderu Ikelubek dokter nisi galegar ia galang kota he. Masalo para kalo hati kecil kata Horas di hamu bangso Batak manang na di dia pihamu maringanan au alelemuna El Simamora salion mabuan sada barita manang laporan taringot laporan perjalanan ima taringot huta San Francisco sona somal molo akanator gudang do maboto kota San Francisco marhite-hite jembatan nong terbarita sian koton ima namargoar Golden Gate Bridge warna ni jabatanon herana merah orange do jala memang dingad do anu ngahu dalani satu si jala adong do benok kuhaduan laporan taring jabatan Golden Gate baru nahu pabuah sonari omma taring San Francisco tiki lungun alana huton nong terbarita jala torok duson aka pendatang manang pengunjung manang aka perdelani ala rame hidu ribur hidu hutang ala di menukuk nyari di seletiki ala pas hari ribur hari hari besar di Amerika berdelani matu hutang agak longang do jolma pige-pige buido ni berdelani jalan hudalani dang pala tu pusat kota ala mula pusat kota tong dunian terok bepe jolma alai sada ingana di pinggiran kota na masai dinggan yes ima di daerah dermaga soalnya betul aku San Francisco jono betul laut jadi gudang di sana ka dermaga ni kapal pesiar pedong manang kapal tempat transit lah misalnya Mardelani itu pulau-pulau nasing jalo sana ni sebelum siapa ni mah ada pulau Alcatraz na jolo herana bebe tempat ahmon penjara sel molo di Hitabata Jokon sel ni aka parjehe na kelas berat kelas kakap termasuk madisod ada toko gangster nasian Chicago yang terkenal ima Alfonso Capone manang terbarita Al Capone ima tokoh mafia terbesar di sejarah ni Amerika jabatan nomor khas ni San Francisco nang pe audang jabatan Golden Gate on jabatan hadap di warna di sekitar bio macam-macam dorong pir nomor-nomorna alanya terbarita ison pir 30 siama alana gudang desi aka tempat-tempat si berengo di Vegas aka restoran do akan asing alana San Francisco kota bisnis tuh tabereng mani yes ni dalani rapi jala bodo honon bidang nang pe dua jalur isa dalan nasing dang mar sitomo lapatan na adong deban herana pemisah di tengah-tengah na adong pohon-pohon palmon na hera idaun hera pohon kalabar hera pohon harabir omma di daerah pir di samunon ka perdalan gabe daerah ni ka turis do sibatai son sodo ka parbeca adong so beca di gerakon listrik baru dayung musim laut di Pasewah tu aka perdalan
jagorokan koton, yes, lomoro hama mereng. Taratur. Di Amerikon memang molo tuaka kebutuhan ni publik tuan torop itur di pamarita do perjolo unang gabi muruk publik. Jadi prasarana doho akan kebutuhan publik diperhitungkan do manang dilihat do pelayanan. Perlu bahwa mulai berak kamu mungkin gedung di siap diramo gabi herana miring do hera menara pisana di Italian au nama bain pakai kamera sistem sinematik do. Gabi miring daun hasilnya. Oleh gabi bagak. San Francisco, hutan auli, hutan naribur, hutan amarragam pangisina. Gudang deson hala Asia terlalu bela Cina, anak katoko mapia Cina dong deson. Nah di semunan terida hera mendarane hera gari jirang gari itu. Tong do gedung-gedung bisnis biasa. Beda kamu dia ke tempat di trotoaron di pinggir jalan di pakai jalan madu mardalan marlojong-lojongi jogging olahraga omahasnya Amerika biasa molo menjaga kesehatan akajol meter di kiri do olahraga. Dua jalur do di sada dalam lewat Yosonari di sebelahan na berlawanan tuh tong do dua jalur. Molo di hari biasa macet do. Torop nu pengunjung. Ala memang ala hari ribur do. Kebe longo di daun. Dungun. Nah di siamunon olo ma dipakai kajol ma misalna menyebar honak brosur taringot lau mardelani sangon agen biro travel agen perjalanan lau mardelani molo naeng tu Alcatraz manang molo mardelani tu piga pelabuhan najono di sekitar daerah San Francisco memulus maju musisian nak adong do di taksi khas ni San Francisco sanari nggak gudang taksi Uber manang bus kota-kota pir sudia ke gedung-gedung adong di gain warna pir tiga jual memari sepeda kereta angin ni ale sahola na huatai na terbarita pir di daerah hon omma pir 30 pir 39 di sido ka dong gudang ka acara manang atraksi di siamuna sipata dipakai jual mamon gabi tempat berniaga menjual akka pakaian akka barang-barang aksesori hera pedagang kaki lima sama parbuniaga gudang dumuse menggaris akka selang akka makan khas Amerika na simple na sederhana na murah buat benon na ulan itu tuh songon hotdog do akka nasi San Francisco Amar dalan itu hutau nalana dang tinggal di kota ona anggo hutakku di daerah selatan do jono tu Ontario Airport di Montclair alai molo San Francisco posisinya di daerah utara di California dia. Dalam ni perjalanan alam bawa mobil do hera 6 jam lewat freeway. Mar 300 miles manangnya dong mera 500 miles 600 miles 5. Jadi lu jadu perjalanan molo lautu San Francisco. Ala dang pala ribur do gabi hurang do stress level ni hilala merdedela ni kaliling koton manay dang torop supiga do akka pengunjung di menogok nerion madala Pak Jolma jadi di siamuno di lauton gudang di sana kapal misalnya kapal pribadi lau kapalnya kapakail akka na adong na marhebeng na adong ibain so kapalna baru songon nahu do sinakining kapal pesiar manang kapalnya kapal delani maragam pir 30 do natar barita di son mungkin nakadonga nga hasianon manang nang berkunjung do hamu sianon hamu nang natinggal di Amerikon ra hola sekilas di berek kamu manang
hamu nang hias yang melintas alai mula kamu tu huta manang berkunjung kamu dan hutan Asia negara asing paling tidak mungkin nak hasil ni kamera video maben memori mu na mabalik tu hutan mangingot na ya hamu sianon. San Francisco tung macam gudang do tayo San Francisco dia kapilim ke gudang do di bayan setting ni inganan siya San Francisco manang sada eden tarbarita na julo. If you are going to San Francisco, heras mo ni ma. Nang lupa mabuan bunga ina diti. Adang pala sibuk do pihak bisnis aka truk-truk na rotuson. Bagak do ni, tong. Jadi songonom mamolo amat lain sada huta huberang do waktu na molo herana gawe bendang bui do human patun segudang-gudang na song misalnya tu kota narame tumagod do waktu ataring ona dong do di mamulus ni julon bus on bus keliling may molo nang lahang meredani manatap kota sa tu Golden Gate jadi molo lahang tamu tiket muna itu kamu sekitar $56 hudul di gijang boy mereng-mereng kedan ni koton do akadalan di bade alana kotor daerah turis na ringgan gudang do di San Francisco nak gelandangan naso marjabu naso karejo manang akan agawi mangulahon mungkin aka kejahatan pangido-ido jadi mololawi ba misalnya di sedenganan daerah turis yang tu Golden Gate ripabodi si unang tinggal hon barang na tarida di mobil molana buido do akakaca ni jajila ni mobil di pucahon hola barang sebagas ima jahat ni San Francisco asing ni tarbarita do ison aka namasa na julo aku boto molo na edo guarna aka LGBT aka namardong at tunasarupa hadu si dohonan di hita halak batak alay man ang masa di koton maragam so nari parkir majuaw ala naneng mardadilani raw elomor ako madalapat manang lawan nun naik bus kaling-kaliling ala na pegi dope jadi horas madi hamu akabang sobatak manang na di dia pe hamu maringanan salas maro hamu na mamereng ahana hu paturu marhite-hite pijo taringot sada huta San Francisco sada posisi